sebo wasibota sebo ezine sente zanjye nazironda zazambi ona tori umushaziyo nizanjye sebo bazimbire school fees kuza kushashura hishomero atanje norenje ngo neje nogireba sebo ninye nazina abana bishomero nyonje ntuye nimba reba nunda kunyuba ngo ngakukwana sebo nizanjye school fees ezine za school fees eje ngo nogireba nazina gahato mukasheje uburyo mushema sebo kare webare kuntoretora kankwerezeho mutwarorere zindo zimbere zabo kuba mukandi babasa kunyita yotimbirimo ari mu murebore obiro mushumashi sebo obhara gwishomeno kombureba nonda ubwo nonda ngakukwana zanjye sebo izo zenyine ngo kuzishaka twarero busuru ubwo yotamanyire sente nezanje ninduga kutunze ente yanje no manyire byawo amuro muhara wishomero nanda kunyiba ngo nkamukwana yejo timbirimo nyanya zo muharawa ngambiro yaba namubone ntari kumanya amashaka kwagara bihimba wanje wasibota nije musukaza ngaye yao hala babanje unaruga cyero kunjireti aza naruga kashenyi bamweta kentaraga ayibire ni mwenda no muhara ni mwenda kintaraga tino muzingi oyirho kintaraga nko basa kubana incengaje no muntu okaze yino kumanyoba wone warukunjiri aza naruga kashenyi konka bakintaraga umutino muzingi no mbakaja no muhara muhango kugaye kindi kumanya yaro muhango na basa kwa yona amanya wana kawandera mwana papa na kinga wana kawandera mwana kandi kuni kwatani ngakhala bo wana tuwogo warabaho ogwara bari kwigana no mwana no yarabaho no wogo ni waza kumunyendeni kumunyetera ninza ekiroko konka shitu ampam igoro ko mundete nyama chindakora uroko je cyane ko mwana ndobwira buki daga anaza kusiga yuka mwana ukuta kwa kinga mwana takuhinga no kusiba musirnanga mbisa yabo wasibota nasibaje wasibota nije nyawo ino wakuntinura hariya nakurinda noho wakuntuma tinkumanya nanye konka yajangu muhitire kintaraga na kokana makuta cyendo rusigaza bwo kumanyira nyabo wanje nyabo watandika kumanyira sasa nyabo kare ngunika shano kumushoki tinkumanya nyabo kana shanga kare ndakwenda henda tinkumanya nyabo ino wakuntumaho nyabo
Tanze kumanyira. Azamanya batingo. Tanze kumanyira. Kuja muri kumanyira nyabo kwetarga yise nanje. Ko bano ndare. Nanje kana ndo siriya kashanga yite bazamanya bakakunza. Ndabone kashaneri. Bazini kuma tayita nyabo ino kwenda. Nyabo ino. Sawa ni wanonyeta? Kaninyeshi. Yogamba. Njya sebo. Wasiwote. Njya. Yo kentaraga. Ninyo kentaraga. Ko kashiye kanta kumanya. Yoni banyita yafandimu. Yafandimu? Tunakumanya. Tuamanya. Yowe ati owamungu wakungambiri ni munyanyazi. Akawaje ati waje ndaka wakarukunjiri. Ababuseri ari kashenyi. Hariho mahare bo itakentaraga. Waikanuma mubuzo wabo barema kugambira. Basi, ngo kutumuri yakija kwakira. Wajango ryo? Banyita yafandimu. Yafandimu. Wamanya. Inkija na munyanyoko. Owito. Ubwo mukazi wawafa. Nyakwegendera. Hambe nakwijuka. Murara mutashe. Turiyo. Ati sinanefa mwene. Taza hari munonga. Ako bwire bwawire, naruga kabale, nisha mpaka rukunjiri kunuya, naruhire mwene. Ndiye ninjenda. Mazima. Ati sintaza hari munonga. Ni nyenda ubu mukazi wanjye. Sitokusira kona. Wano ndeba. Neshemero. Ari neza kagwa kunsimi. Ngashitwale. Singe mwana atawanje kwarugireyo. Kumuhamanya. Nahise kumumanya. Bushacho na ukimanya. Hatu wanogamba ki? Yona ningira ngo. Eza no ne sandi. Nshike no rwo kubanza. Urwa kabiri. Ose mu cikomera. Nyama yiri. Uyigure mengoyi. Utabanza baraga numuka. Na wanchi bakiri mu rwa kashatu. Rwa kashatu. Icyanyama yenje. Kashi twaza kuzo mu cyo rwa kabiri. Nyinjisho rwa kabiri takakinyama yenje agata. Reyo uri kujomuka. Ko kashabo nchitakoro rwa mukaga. Mana nyine kubanza nabuza nayitegereza. Urwa mukaga. Urwo rwa kabiri kuso rwa mukaga. Hati yahobwe. Yani ko nani nkireba. Ati kankwere kuri. Eriza abantu none sani. Nyanya to rwa kabiri nyasika si yomuka urkwitegura. Urwa kabiri ugire ki ubune kwije. Rwa mukaga ni hari. Nihari mwana tukucheona. Mana hatu wankunga. Ezengo yiwanda kuzimpereza hati. Munonga. Zin hanu intona kunyana. Niki? Sewo ruba. Asa mwana. Jaze umwana. Kale bantu. Kuba kubigira juba. Katurebane. Kale bana. Kale. Kale bana. Ko kana umanya? Ako tukamara. Tikama chuji. Zangu gambra kandi. Akanda Kamara ko kunsibura. Kale sewo. Katurebane. Bye. Kale bana. Asa kamujyo kwa kuruku. Kiza kore sobor na kuno naru. Ukanyeta mama. Mama. Nzagu mankwete mama. Kufanya jambo kudamba. Andanti. Aka chako no kukura torukura. Sheka. Na kuja kusheka. Aka chako na kukura torukura. Sheka. Jelo kusheka. Sheka. Jelo. Ojo kunyeka mama refu ndiyo kukora. Yasa mwana wanje baza kwija ze twata nikiriko. Bali kwija. Niraju. Kwa wizi za. Watu ni manafika kanisize. Yampere kolege. Bigabi nje mandatia. Hatenga. Ibintu kabyabonire. Basemerwe nyabo. Kale bana. Basiyoka. Yale cyo tumana. Basiyoka. Ibintu biteka. Hatu ta. Nagafta maso guno mwami we. Baba. Tugira makwaje ngo kuseno za kwija
ngo iziraho nagira juba Mwasiga mukase. kurya ngo bundo kasanga twatebekanise nyina mara wanje ngugu hano mwana yabikora je gira juba mwampora kandi kubaza kubyata sukando Mwana. n'umwana kase yo buro kuyagita muyempa nanka Tabana tuno jangu nana bimanya. Natako bimanya. no sakutaherutse no kurya sana mwaruhi Twaruha twatambura aza yiwa mwenka yone motoka zatuburira. ogumwana mushanga umuhanda Ogogo. Namushangara na janta shendekereza. akusendekereje manya wazani ndebe mibireye nayo tuyangushe Hato muhanda Rwanda kumbuzabuzamo. kasi nawe no kwinamuka hariya rero kinamucaramba katoramba Aiko tukashanga turetirwa mu Rwahari yo butwija. ogwa hariya hata mane kizibu watura kujya batakureba ninje mu muhanda kujya nogena wishirashirika ko mugore wene Umureba njanta shendekereza nyere ko muhanda. nindane nimwe hata hindukire nindane no yona hindukire niona weno tebe orije kamana nyende ntigawanshanga wena nishira mgeni Dola no kujya kundemire kashikando mwana mwana unyuno ushire hatukura ngo harapo mwana wa musa wa tane wanza bero nawe Byabana no bimanyi. Ndirayi nenjara bana. bayinejara Biyaze ho twongere banza heze. mutiyungu ari n'ibindi umwana yatekeye umwana wanje ko muntare namanya guteka Nina kaka bamuturu ningiye kurundi munonga nateka giwe nenda wena onyirire Biyaze ho nkongere bana. kuwa amazire mwenu wijaye ibintu byora byabaje si umwana katine mico mucyari Urga mwana. Kashe tate cyane kashitine mico. Ndekera umwana hazaniwe. Amutari kunyampa. kasi mucyari kandi wijoto umwana wari tugumba n'umwana ninga waje n'umu wa mutotora mu jya muhanda Mo mwana wamushanga muhanda nawo naryo wawe. rero iwe uko mukagenda Mwana yenyantura kishigera akanyamuka heruka ryari. mukagenda Oneshe. Mureko mwana mukagenda Sokota kunyampa nakwe no mushango. kandi mukazi Utari kunyampa. mukazi we nyoni baga ryafani mureka kujya nebiraje Reko mwana yanyampi. Mwana wange yerire. iwe mukazi we ogwo mwana eje mchayine kwarabe ari wa muri abonzera pesa nziza ki zinkwi ibashuba Enchi seza zinkwi barukaye sente zaki. no mwana wo yiri wa Sente zaki. zinkwi zo kwelshwa Nije kusharwa no garakayo. rero mwana mu bingi ata mpchiruma Kangwera kengo chandeta ni nkimondo. kaka bankurebye